phundang ka ruat hlah mu. Pastor kan sia, evangelist kan sia, tangka hmuh ding ca zong Bawipa rian ṭuan dingmi kan si lo. A taktak la ngaingai ti ahcun mu, lahkhah te nakin a buai dingmi kan si lo. Hi ka hin hei chim ko ning law atu hi kan nupa in kum nga chung kan i pumpeknak si i lahkhah lo tein volunteer tein atu tiang hi kan i pumpek sinain Bawipa nih dawtmi hna kan cabuai cungah hin rawl chia lo nak kan um bal lo. Ningzak mualpho nak kan chia bal lo. Hruk ei awk nei lo zong nihin ni tiang a kan chia lo. Bawipa nih a kan zohkhenh ko. Bawipa nih a kan huhphenh ko. Nihin ni ah chambau in kan um lo. A taktak la ngaingai tiah cun Bawipa ca kan ṭuan kan ti tikah khin dawtmi hna Bawipa rian ṭuantu kan simi hmanh khi a sunglawi tuk cang. A sunglawi tuk cang. Laksawng hmuh ding te hna khi a ruah kan i ruah ding si ti lo. Mi nih a kan thangṭhat dingmi, mi nih a kan conglawmh dingmi zong khi ai ruahchan dingmi hi kan si lo ee. Dawtmi hna, Pathian sal na simi hmanh hi a sunglawi tukmi laksawng a si. Hi vialte vawleicung minung lak hna i Pathian nih an hngalhmi na simi le Pathian fa na simi hi zei nih dah a cawk khawh ti lai? Cu nakin a sunglawi deuhmi zeidah um ka dawtmi hna? Cucaah cun ruahchannak kan neihmi vialte hi tuzing ah cun Jesuh Khrih min in hlaw hna usih ti kha kan sawm hna. Zoh u law mi cheukhat khi Khrihfabu chungah rian kan ṭuan i tahchunhnak te hna kan tuah. Minung timi cu u le nau hmanh ruahnak ai dang cu mu. Nu le fa hrimhrim hmanh ruahnak ai khat cu mu. Tahchun kei le ka nau hna khi unau bak kan si, nu khat pa khat kan si nain kan hmuh ning a hei dan khawh ning, kan ruah ning a hei dan khawh ning, mi chinchin dang lai. Nu pa khat hmanh kan ruahnak ai khah lo lio ah mu Khrihfabu kan tuah i mi cu ti ka tahchunhnak ah kanmah nih a su kan tummi te ko sih ti ka bia kan chimmi a kan cohlan piak lo tikah micheu cu tlawmpal te ngaihchiatnak te kan nei cu tuak hmanh u. Ya nangmah cu zei ko ah dah nei ruah i na chim an lungtlin lo ruang ah khin ziah ngaihchiatnak nawl na ngeih ṭung lo dawtmi hna. Ka chimmi hi hong kan hnatlakpi hna seh timi ruahchannak kan nei colh cang cu. An kan hnatlakpi lo ti kan ngaihchia cu na ngaihchiatmi kha ruahchannak te na rak nei cu. Mi kan bawmh hna le lawmhnak an chim bak lo ahcun mu ah an hrut tuk lawmhnak chim hmanh an hngal lo a bawmh bawmh ti lo ding kan ti. Bawipa na dawt ruangah mah minu kha na bawmhmi si lo maw? Bawipa Jesuh nih an fialmi a nawl na ngeih ruangah na bawmhmi si lo maw? Ziah laksawng hmuh ding cu nei ruahchan. Ya anmah sinin thangṭhatnak hmuh ding cu nei ruahchan. Bawipa nih fak pin a rak ka sik cu. A luan ciami caan ah khan hika hin tlang kan rian ṭuanṭi hawi ka ti lai cu ti unau khi an um ve. Annih khi ka hei dawt ve hna. An dirhmun te khi ka zaang an fak tuk ve i ka ti lai cu ti. Tahchunhnak ah ar inn lei in arti an kan put si le arti an van kan put bak hin kan ṭhen colh mu kan nupa hin mu ṭhen li an kan ṭhen tawn. Pastor nute kanmah Vietnamese family pakhat Pastor Lee te cu hnu ahcun ei phun nga in hmete hi kan brother Moses mu cu hnu ahcun unau pathum mu ai rak i pe men um ve. Mah hna unau ti cun ka hei ṭhen tawn le mah khan ka hei chiah tawn kan pek tawn hna mu facang tun nga an kan hlu si le cu tete cun Bawipa na kan pekmi paoh khi ka ṭhen phawt cio tawn mu Bawipa lo salo Tahchunhnak ah kha rak la u ka van ti hna khin yes mama an hei ka ti mu le an lak le zeiti hmanh ah hin ṭha tein ka chiah piak hna zong khin kan i lawm timi khi um bal lem lo mu. Ma cun khi ni an chuak tuk a caan le bang ahcun an an ti an ti tawnmi cu oh na kan pek awk si ko ti hna khin an ka ti cu. Ka i lawm ti cu chim lo in aw na kan pek awk a si ko nan nih cu an i pek hna cu te ti hna an ka ti cu ka thin i hang tuk tawn le hi hna unau fim lo ning hi cu ka i lawm ti zong hi hngalh hna lo dawtnak zong hi theih hna lo ka ti. Mah bak in cun Thiang Thlarau bak ei lawm ti lo ka cungah hin. Zia ka fa, keimah na ka dawt ruangah na tuahmi a si lo maw? Keimah na ka dawt ruangah na tuahmi a si lo maw? Zei ruangah dah anmah sinin cun thangṭhatnak hmuh le lawmhnak hmuh cu ziah cu tluk cun na duh a ka ti. Ziah cu tluk cun anmah unau sinin lawmhnak hmuh le thangṭhatnak hmuh cu ziah mah tluk cun na hngah? Ziah mah tluk cun nei ruahchan? Dawtmi hna, na si ve maw? Na si ve maw? Na bawmhmi hna minung nih khin lawmhnak chim hmanh theih lomi na ton caan um maw? Dawtmi hna, Bawipa Jesuh na dawt ruangah le ka tuah awk hnga pei ka tuahmi a si ko cu tiin ruat kho law na tuah khawhmi cungah nei lawm la. Lawmhnak an chim ah khan si la lo, an i thangṭhatmi ah khan si la lo, na tuah khawhmi hmanh ah khan nei lawm kho tuk la. Kha mah he pehtlai in cun ti ka van chim ta la mu. Kha mi cheukhat cu ti a pahnihnak ah minung sin in zong i ruahchan lem lo khin Bawipa nih thluachuah a ka pek lai ti thil ṭha a tuahmi kan um. Mu kha zong kha a hmaan mi a lo ngai na ti a hmaan fawn lo. Mu a hmaan fawn lo. Mu oh minung sin in cun kan i ruahchan ding si lo Bawipa sin in kan i ruahchan ding a si timi cu a hmaan ko khattelei kam ah cun nain atui ka van chimmi thawngṭha he cun mu thil ṭha na tuahmi kha Bawipa nih hi thil ṭha ka tuah ruang hin thluachuah a ka pek la ti bantuk zong in thil ṭha va tuah hlah. Mi cheukhat cu a cheu hra cheu hnih ka pek ahcun Bawipa nih hin a let in a ka pek la ti ruang a pe men um. Mah te hna kha a hmaan fawn lo. Mu Mah hi misifak ka bawmh ahcun Bawipa nih a ka bawmh ve la ti ruangah a pe men um. Chim duhmi cu dawtnak ruangah si loin le Bawipa nih a kan fial ruangah si loin thluachuah hmuh duh ruangah thil ṭha a tuahmi kha kan um. La kha zong kha a si ding si lo. Kan tuahmi hi Bawipa kan dawt ruangah le Bawipa nih a kan fialmi ruangah a tuah dingmi bak kan si. Mu cucaah cun dawtmi hna mi pakhat laksawng na pek tik hna khin ai a let in ka hmuh la timi ruang ma va tuah lai ci. Mu mi innchung khar tahchunhnak dollar 500 zong si ko seh thongkhat zong si zeizah paoh si ko seh ka pek la le Bawipa nih hin hi nak let in pe a ka pek ṭhan ko lai cu timi lungput he zong va tuah hlah. Bawipa nih a kan fialmi a si. Mu na innpa cu nangmah nai dawt bantuk va daw tiah a ti. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai. Na innpa cu nangmah nai dawt bantuk va daw a ti caah khan Bawipa nih a kan fial ruangah le Bawipa kan dawt hrimhrim ding ruangah khan a tuah dingmi kan si ti kha tuzing zong ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si.